أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي انزل فيه القران هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليسم ومن كان مريضا او على سفر فعدة من ايام اخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. bermula demikian hari itu bulan Ramadhan bulan alladhi yang diturunkan padanya bulan alkan al-Quran min lauhil mahfud daripada papan yang dipeliharakan itulah lauh mahfud ila sama'id dunya kepada langit dunia fi lailatil qadri minhu pada malam qadar minhu daripadanya Ramadhan Hudan hal keadaannya Al-Quran itu yang menjadi petunjuk Makna hudan hadian minad dalalati linnas Hal keadaannya Al-Quran itu yang menunjuki daripada kesesatan Linnasi bagi manusia Wabayyinatin Dan hal keadaan Al-Quran itu menyatakan Ataupun itu menjadi bukti Makna bayinas ayat wadihat. Bukti-bukti yang jelas. Hal kadar Al-Quran itu bukti-bukti yang jelas. Minal huda daripada petunjuk. Bima yahdi ilal haqqi minal ahkam. Dengan barang yang menunjuki ianya barang ilal haq kepada kebenaran. Minal ahkam daripada segala hukum-hukum wa minal furqan dan daripada al furqan mimma daripada barang-barang yafriqu yufarriqu bainal haqqi wal batil yang membedakan ianya barang bainal haqq daripada ke di antara kebenaran wal batil dan di antara kebatilan jadi sambungan surah malam yang kau likut malam kamis yang kau likut yang bahawa Allah Subhanahu wa taala menjelaskan yang bahawasanya itulah pada bulan suci Ramadan Allah menurunkan Al-Quran daripada Lauh Mahfuz papan yang dipelihara diturunkan Al-Quran kepada langit dunia pada malam qadar makanya Al-Quranul Karim diturunkan pada malam qadar daripada bulan Ramadan yang mana dikutika itu di malam Qadar diturunkan Al-Quran secara keseluruhan daripada Loh Mahfud kepada Baitul Izzah pada langit dunia. Kepada langit dunia itulah pada Baitul Izzah. Yang mana Al-Quran itu menjadi hudan, petunjuk daripada kesesatan. Jadi petunjuk bagi manusia, ha, petunjuk bagi bagi manusia daripada kesesatan. Pemakna, apa makna kesesatan? makna dalalah adalah kufur petunjuk daripada kekufuran makanya di saat sudah turunnya al-Quranul Karim itu sudah ada petunjuk daripada kekafiran maka jangan sekali sekali jangan sekali kali kita itu kufur ataupun kita itu sesat kenapa karena sudah ada pedoman sudah ada petunjuk maka jangan sekali kali kita itu meninggal dalam keadaan kufur dalam keadaan tidak terputunjuk dengan al-Qur'an al, -Qur, al setelah turunnya Al-Quran. Makanya dalam ayat dengan tegas wala tamutunna illa wa antum muslimun dan jangan engkau mati melainkan dalam keadaan orang is ha, dalam keadaan Islam. Maka pada ayat ini menjelaskan yang bahawasanya Al-Quran diturunkan pada bulan Ramadan bertepatan malam malam qadar yang mana waktu itu diturunkan Al-Quran secara keseluruhan semuanya ke 30 juz. Kemudian barulah daripada Baitul Al Izzah langit dunia diturunkan ke bumi, diturunkan kepada Rasulullah secara berangsur-angsur yang jumlahnya selama 23 ta 23 tahun. Yang mana Allah turunkan dengan sekira-kira kejadian dalam arti kata apa yang dibutuhkan oleh umat pada ketika itu maka itulah yang diturun diturunkan walaupun pada dasarnya Al-Quran sudah diturunkan pada malam kadar itulah bertepatan dengan uh, pertama kalau di sini itulah terjadi pada 24 20 24 Ramadan jadi diturunkan Al-Quran pada malam 24 Ramadan secara berangsur-angsur yaitu uh, 23 tahun. Tetapi kalau yang diturunkan daripada uh, uh lah, Mahfud papan yang terpelihara kepada langit dunia maka ini semua semuanya semuanya. Makanya ada yang namanya Nuzulul Quran. Jadi Nuzulul Quran yang kita peringati pada 17 Ramadan maka itu adalah turunnya Al-Quran daripada Baitul Izzah kepada dunia kepada bu kepada bumi kalau turunnya al-Quran secara keseluruhan maka pada malam qadar. Jadi sudah menjadi tradisi kita itu merayakan Nuzulul Quran turunnya Al-Quran adalah pada malam 17 Ramadan. Padahal Al-Quran itu diturunkan pada malam 20 24 bertepatan dengan malam kah, malam qadar di Kutika itu. Makanya di sini ada penjelasan yang bahwasanya Nuzulul Quran yang kita perhati pada 17 Ramadan itu turunnya Al-Quran -Qur, Al kepada Rasulullah secara beransur-ansur dalam jangka 23 tahun. Adapun turunnya Al-Quran secara semuanya ke 30 juz daripada la Mahfud kepada Baitul Izzah itulah langit yang nampak kita lihat langit dunia maka itu pada 24 Ramadan bertepatan dengan malam kah? malam kadar. Dan Al-Quran itu menjadi bayinat. Bayinat, makna bayinat adalah ayat, ayat wadihah. Bukti-bukti yang jelas. Al-Quran itu menjadi bukti-bukti yang terang. Menjadi bukti-bukti yang jelas. Minal huda daripada petunjuk. Petunjuk bima yahdi ilal haq minal ahkam. Dengan barang yang menunjuki ia kepada kebenaran daripada segala hukum-hukum. Makanya bayinat maktuf alal huda min atafil khas alal am. Jadi kata-kata bayinatin diatafkan kepada hudan. Diatafkan kepada hudan. Maka hudan atau kepada hudan adalah bagian daripada ataf khas diatas atas am. Maka petunjuk, bahagian daripada petunjuk adalah bayinat. Bukti-bukti yang, je, yang jelas. Maka di sini ataf khas diatas atas am. Karena Lian al-huda karena sesungguhnya petunjuk ba'duhu tahir sebahagiannya petunjuk itu yang tahir lagi jelas lagi je lagi jelas maka ayatul wadiha bukti-bukti yang jelas termasuk petun, petunjuk ha, seperti ayat kursi ha, seperti ayat kursi Surat islah dan selain demikian dan sebahagiannya petunjuk itu gairu wadih itu tiada je jelas jadi bahagian daripada bukti-bukti yang jelas salah satunya adalah surat Al-Ikhlas. Qul huwallahu ahad. Maka pada surat Al-Ikhlas itu merupakan bukti yang nyata. Allah menyebutkan qul huwallahu ahad. Wahai Muhammad katakanlah, katakan olehmu huwa ha? huwallahu ahad. Dianya Allah itu eh? itu asal. Ha, maka di sini adalah bukti ataupun dalil keesaan Allah. Ha, ah bukti ataupun dalil keesaan Allah. Kenapa? Karena langsung dengan jelas pada ayat ini Allah mengatakan kul wahai Muhammad katakan olehmu wallahu ahad dianya Allah itu eh? dianya Allah itu asa Allahu samad Allah Allahu samad Allah, Allah, Allah tempat kita berlindung ataupun tempat kita bergantungan maknanya tempat kita mengadu tempat kita memin Meminta Allahus Samad. Jadi segala sesuatu kita itu mengadu dan meminta pada Al, pada Allah. Allahus Samad. Allah tempat bergantungan kita. Maka jangan kita bergantung pada manusia. Manusia. Kenapa? Karena kita itu diperintahkan untuk bergantungan pada Al. Allah. Salah satu nama Allah, Asmaul Husna adalah As Samad. Mana As Samad? Allah tempat bergantungnya manusia. Manusia tempat kita itu berlindung, tempat kita itu memohon, tempat kita itu mencurahkan segala sesuatu daripada keinginan kita. Maka itu Allah bersifat dengan As-Samad. As Kemudian dalam surah Al-Ikhlas juga Allah menyebutkan lam yalid walam yulad. Ha, Allah yang tidak beranak, Allah tidak mempunyai anak walam yulad dan tidak diperanakkan. Allah tidak punya anak dan Allah bukan anak, makanya ada orang yang mengatakan uh, termasuk uh, Nabi Khidir, Nabi Isa Anak Allah, ya kan? Uzir, uzir, uzair, uzair, uzair berarti anak anak Allah. Kenapa ya, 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 yang ya, yang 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 pegang benar? Makanya di sini Allah dengan jelas, Allah dengan jelas mengatakan. Lam yalid wa lam yulad Allah tidak punya anak. Wa lam yulad dan Allah bukan seorang ah, anak. Intinya tidak punya ayah dan i, dan ibu. Maka kalau ada ha kalau ada orang yang mengatakan Allah itu punya anak, Allah itu merupakan anak, intinya ada yang menciptakan Allah, maka ini mustahil, mustahil. Salah, itu sesat. Kenapa? Karena dalam ayat sudah saja ya. sudah jelas Allah menyebutkan lam yalid wa lam yulad. Walam yakun lahu kufuan ahad dan tidak adalah baginya Allah kufuan ahad itu suku sukufu. Intinya tidak ada sesuatu apapun yang sama dengan Allah. Makanya Allah bersifat dengan mukhalafatuhu lil hawadis. Allah itu berbeda dengan makhluk. Allah berbeda dengan makhluk. Makanya apapun segala sesuatu bentuknya yang kita samakan dengan makhluk, maka itu merupakan termasuk ke dalam golongan mujassimah orang yang menjisimkan Allah orang yang membutuhkan Allah maka ini golongan sesat maka ya orang yang mengatakan Allah taala duduk di atas arah ini sesat kenapa sesat karena kalau Allah taala duduk bertempat bertempat adalah itu perihalnya makhluk sedangkan Allah berbeda dengan ma makhluk maka bagaimana juga Allah Allah mawjud. Allah itu ada. Bila makan dengan tempat-tempat. Allahu basirun. Allah Ta'ala melihat. Allah Ta'ala melihat. Bila ainin dengan tanpa mata. Allahu sami'un. Allah Ta'ala mendengar. Bila udunin dengan tanpa teli, telinga. Dan lain segala macam. Makanya Allah Ta'ala itu bersifat dengan segala sifat kesempurnaan. Dan bersih Allah daripada sifat kekurang, kekurangan. Maka segala sesuatu yang kita samakan Allah dengan makhluk, maka itu ha, merupakan akidah yang se yang sesat. Itu akidah yang salah. Maka seandainya ada ayat yang mutasyabihah, yang serupa tasyabuh, maka takwilkan, pertanggungkan. Ataupun kalau kita tidak ingin memalingkannya, maka serahkan maknanya pada Allah. Seperti banyak kita temukan dalam Al-Quran tersebut, wajuhullah. Wajhu makna wajhu kalau kita artikan secara terjemahan muka Allah seperti yang tertulis pada pada Al-Quran terjemahan muka Allah. Muka al muka Allah. Maka dikutika diterjemahkan dengan wajhullah muka Allah. Muka adalah anggota manusia. Maka ini makhluk. Berarti kalau kita katakan Allah punya muka, maka Allah Taala sama dengan ma makhluk. Maka di sini sah. Ha, di sini letaknya kesalahan.

walaupun ulama khalaf ulama salaf ulama salaf kan gaya uh, uh gaknya kan nyo ge, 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 ge maknanya ditafidkan, diserahkan pada Allah jadi hana ingin mengambil pusing ha hana ingin mengambil pusing jadi diserahkan jo berarti makna ba Allah kiban yang ba Allah makna makanya nyan untuk cok dona aman untuk cok dona ah untuk cok dona aman makanya munyo tadang ba ulama salaf jadi Tapi Hana mana Aju Hana pakai Hana apa Hana pakai Aju Cuma Hana pakai Ayatnya Ayatnya nak Tapi tidak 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 kita ambilkan maknanya Jadi serahkan Cuma nampak Allah mana? Lagi Alif Lamin ju Wallahu alam Hanya Allah yang tahu Ya Yang menat Makanya Menyobit di pada ta'wil Menyobit di pakai Maka ta'wilkan Wajuhullah Ta'wilkan maknanya Jangan Kasih makna Buka Allah Tapi Zat Allah Jadi secara keseluruhan Yadullah Jangan kasih mana tangan Allah. Bagaimana kekuasaan Allah. Jadi Allah Ta'ala menguasa. Menguasai. Hasanlah alih. Pakan. Karena bersih daripada penyerupa. Penyerupaan. Laisa kami sendiri syai'un. Dia adalah. Misalnya Allah itu sesuatu. Maksudnya. Tidak adalah sesuatu apapun yang sama dengan Allah. Hana. Karena Allah Ta'ala khalek. Berarti yang lain semuanya mak, makhluk. Misal. Uh, tafsir jalan lainnya. Oleh Al-Kamim Dia langsung ke, ke, ke tafsir dia Allah lebih faham maknanya. Ha. ayat di Al-Fatihah kejumlullah adapun ilallah. Ha. Yang kepada sembah nazar dan kuasa Allah. Yeah. Iya, ha. Jadi dia spoke lagi contoh ayat yang memang Bapak awal surat yang tabot-tabo hurufnya. Yang sama Ulama salah ulama kalah hendak tafsirkan makna. Tetap wallahu alam. Kerana karena memang hadu mana ya? karena memang, ha, ada bermakna, ya? Ya, karena memang i, ejaan ada terbaca ta tapi kan baca secara tajwid musamma terbaca. Alif lam mim. Jadi bacaannya alif tetap seperti musamma alif tulisan alif. Lam tetap lam ada ada mimnya. Kemudian mim ada mimu. Itu tulisannya. Jadi yang kita baca adalah musamanya, bukan hurufnya. Ha, makanya qaf. Jangan baca Kuh enggak ada. bagaimana juga qaf ha ya ain sad. Ah ha, bukan kerana pelisan menat. Jadi bentuk ka ya asa. Hana salah. Ha, nak kena wabunya, buatnya kubu hati-hati yang tetrok bab bab ayat dan surah yang di kahaya asa -ha, kayak bubarih nah ana nyan nyan baca di musamma kaf ha ya ain sad berarti ain baik ain langsung kita ainon berarti ain ain sad so ya. kaya ha ya. Jadi intinya Al-Quran juga merupakan bukti-bukti yang jelas daripada petunjuk. Artinya, maksudnya adalah Al-Quran itu menunjuki kepada kebenaran daripada segala hukum-hukum. Makanya ayat-ayat yang jelas, bukti-bukti yang jelas seperti ayat kursi Allahul la Allahula Ilaha Illallahul Hayyul qayyum. Di situ menjelaskan keesaan Allah. Kemudian surah ikhlas tadi qul huwallahu ahad allahu samad dan juga ada sebahagian uh, ayat itu yang ghaydu wadih. tidak jelas Qala kala taala ta telah berfirman oleh Allah taala minhu ayatun muhakkama hunna ummul kitab ya, jadi sebahagian daripada itu na ayat, -ayat muhakkamah muhakkamah ba Al-Quran pada Al-Quran itu ada ayat, -ayat muhakkamah hukum-hukum dan uh, mereka itu ummul kitab dan Uh, yang lain mudah cabi, mudah cabi Nanti ya. kalau surat Surat Ali Imran ayat, ayat 7. Ali Imran ayat tujuh. yang tak kau ayat no? <laughs> والذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخار متشابهات Ha, dianya Allah itu alladhi yang menurunkan di atas engkau akan ki, akan kitab minhu sebagian dari penyakit kitab tulah Al itu Al-Quran ayat -ayat itu ayat-ayat muhakka ha, itu ayat-ayat muhakkamah itu ayat-ayat muhakkamah hunna umul kitab yang dianya ayat-ayat muhakama itu merupakan pokok al-Qur'an, pokok Al-Qur'an. Ha wa uqa -ukha, wa dan sebagian daripada itu ayat yang lain yang mutasyabi, ayat-ayat yang mutasyabiha. Mana ayat mutasyabihat tidak dimengertikan dengan jelas maksudnya. Ya, misalnya pada permulaan surat. Ada contoh bab permulaan surat itu ayat mutasyabihat. Ha. Ka. Wa minal furqan dan bukti-bukti yang jelas daripada Furqan Makna Al-Furqan adalah Mimma yufarriqu bainal haq wal-baq Daripada barang-barang yang membedakan ia Di antara yang hak dan yang batil Di antara yang benar dengan yang salah ha, Di antara yang benar dengan yang salah ha, Jadi intinya Bahagian daripada nama Al-Quran Juga Al-Furqan Maka Al-Quran ini juga merupakan Al-Furqan Makna Al-Furqan adalah yang dapat membedakan antara yang benar dengan yang salah. Makanya turunnya Al Quran itu menjadi bukti yang jelas daripada Al furqan daripada yang membedakan antara yang benar dengan yang salah. Makanya buah nananiku menyolahai anak agam kalau seandainya punya anak laki-laki beri nama Muhammad Furqan. Jadi makna makna Muhammad makna Muhammad adalah orang yang dipujikan makna furqan adalah pembeda antara yang hak dan yang batil yang batin. setelah diberi nama Muhammad furqan maka ha, usahakanlah diri kita sebagai seperti nama kita ha, seperti nama okay? seperti nama kita hanya di, di saat di saat kita itu sudah memakai nama yang mulia ...yang pertama kita pakai Muhammad. Muhammad itu nama... ...nama Nabi. Yang sebelum Nabi... ...yang sebelum Nabi tidak ada... ...yang sebelum Nabi Muhammad... ...tidak ada orang yang dinamakan dengan Muhammad. Karena... ...coba dilihat di dalam kitab An-Natu Talibin. Jadi... ...diilhamkan nama Muhammad... ...kepada kakeknya Abdul Muttah... Abdul Muttalib Yang mana dikutikai itu Kutikan Abdul Muttalib memberikan nama Muhammad Kepada cucunya Maka orang Quraisy memprotes Kenapa diberi nama Muhammad Padahal ini bukan nama Tidak ada nama ini pada nenek moyang kita Kenapa diberikan nama Muhammad Ya Maka uh, uh, Abdul Muttalib menjawab Karena mengharapkan uh, Untuk nantinya Ini menjadi orang yang dipu yang dipuji semua orang menjadi yang dipuji semua semua orang makanya kalau kita itu sudah diberi nama Muhammad maka berhati-hati berhati-hatilah ya kenapa berhati-hatilah jangan sampai orang mencaci kita padahal kita memakai nama -na, nabi ya padahal kita itu memakai nama nabi ya, makanya harus hati ha harus hati-hati Nyo <tik> Sunnah menamakan moyo dalam iana kibab ga. Wa yusannu apa namatan wa yusannu tasmiatu bi ismi syarif dan disunatkan memberi nama dengan ini nama yang mulia. Kita itu disunatkan memberi memberi nama anak dengan nama Muhammad. Muhammad kenapa? Mahabbatan fi karena cinta pada darah. karena cinta pada Rasulullah. Bahkan ada hadis waqad warada fi fadli tasmiyah bi dan sungguh datanglah hadis pada kelebihan menamakan dengannya Muhammad oleh bilangan hadis yang tidak terhitung. Sangat bah? sangat banyak. Yang paling sahih di antara hadis-hadis yang sangat banyak, man wulida lahu mauludun fasammahu Muhammadan hubban li wa bi ismi kana huwa wa mauluduhu fil jannah. Kata Rasulullah, barang siapa yang lahir padanya itu seorang anak Kemudian menamakan anak itu dengan Muhammad, karena rasa cintanya kepadaku dan karena mencari keberkahan dengan namaku kata Rasulullah karena huwa adalah anak itu dan orang yang memberi nama itulah bapa dan ibunya fil jannah dalam syurga bersamaku ha, jadi memberi nama anak saja dengan dengan nama Muhammad karena rasa cinta kita kepada Nabi dan karena mengambil keberkahan dengan nama Nabi, maka orang yang memberi nama dan anak itu dimasukkan dalam syurga bersama bersama Nabi. Ini Nabi yang sampaikan. Nabi yang sampaikan. Maka yang punya dekedi Contoh lagi Abu. Abu kita. Contoh Abu kita. Abu kita namanya sendiri siapa? Muhammad. Muhammad. Muhammad bin Zamzami Muhammad Anaknya ketika lahir Diberi nama Muhammadun Muhammadan Pula Muhammadin Ahmadah... Semuanya itu nama Nabi ha. oh, Kemudian juga nama yang baik Muhammad Mufaddal Jadi intinya Kutiga Kutiga uh, Ketiga-tiga harkat Ketiga-tiga harkat di Ketiga-tiga harkat ada Makanya kalau misalnya kita punya anak laki-laki Misalnya nama kita Muhammad anak kita taruh Muhammadun yang ini dulu yang yang baris atas dulu kemudian Muhammadan kemudian Muhammadin kan ada baris kemudian pakai nama nabi yang dikenal di langit Ahmad Ahmadul nah. jadi intinya itu kalau misalnya kita bertabaruk dengan nama nabi maka kita itu akan bersama nabi di dalam surga syurga makanya diperintahkan untuk memuliakan orang-orang yang dia itu memakai nama nabi. Makanya bagi kita nyo yang kata pakai nan yang god maka begot. Bai hai god god ke Al Furqan Ya hey. okay. Bahkan bahkan uh, nan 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 kot lagak dengan Muhammad dua boh Muhammad Furqan. Jadi kan urang pun satu nan. Ya. Yeah. Betul, walaupun pakai nama nabi kita memakai nama nabi Muhammad, tapi perilaku kita salah sehingga orang mencaci. Suatu so, mencaci dia itu mencaci orang yang namanya dipakai nama nabi. Maka tidak boleh, bahaya. Kita harus menjaga diri, harus menjaga diri. Kah? Jadi intinya bahagian daripada nama Al Quran adalah Al furqan Al-Furqan Pembeda antara yang benar dan yang salah Maulana pang, Panghulu kita ha, Maulana Panghulu kita Ka? Faman syahidah Maka bermulasiman yang hadir ia nyaman minkum daripada kamu asyara akan bulan Ramadan falyasumhu maka hendak berpuasa ia nyaman akan nyabu akan nyabulan kata Allah barang siapa yang dia itu menyaksikan bulan Ramadan maka hendak berpuas berpuasa makanya di saat uh, hari ke-23 ha Hari, eh, hari 23 hari ke-29 daripada akhir bulan maka diperintahkan bagi kita untuk ru'yah ru melihat hilal maka ketika hilalnya nampak ketika itu melihat anak bulan maka fal yasubhu hendak berpuasa berpuasa begitu juga di saat kita berbuka mana berbuka adalah berhari raya ketika malam ataupun hari sore daripada ke-29 Ramadhan Maka diperintahkan untuk melihat anak bulan Sehingga kalau misalnya sudah nampak anak bulan Maka berbukalah Itulah berhari raya Berhari nah, raya Berhari raya Intinya Barang siapa yang sudah menyaksikan bulan Ramadhan Sudah datangnya bulan Ramadhan Maka hendak berpuas Berpuasa ia akannya bulan Jadi diperintahkan untuk berpuas Berpuasa

Namun diikuti oleh orang, orang tanpa diketahui maksud yang sebenarnya di tafsiran yang kata terlalu tinggi ya. Mm -hmm. Kibang, pu, dapat membahayakan itu ke mana? Maya? Maya. Penafsiran mentong kul wallahu ahad kan? Macam kata begadu yang memang penafsiran yang tidak muktabar. Walaupun itu tidak salah, tidak salah pada orang yang menafsirkan. Terkadang ketika seseorang menafsirkan ayat Al-Quran, beliau itu berada dalam keranduk duk punya rasa yang hanya dia dan Allah yang tahu sehingga dalam menafsirkan itu menulis maka rasanya itu sangking dia itu misalnya mengagungkan maka tidak lagi dalamkan anor normal intinya sudah jazak pada ketika itu dicabutkan uh, uh, kehidupan sehingga ada zukh bersama dengan Allah punya rasa bersama dengan Allah lalu menafsirkan misalnya, sesuatu ayat maka itu tidak boleh kita pada oleh orang yang biasa seperti kita. Beliau tidak salah. Kenapa tidak salah? Karena beliau sedang seperti itu. Maka ada ha, ada para wali Allah yang dinamakan dengan wali maddu yang kelakuannya nyeleneh kalau kita lihat. Khawarikul adat berbeda dengan kebiasaan. Misalnya beliau pakai ha, celana pendek kencing di jalan. Itu bukan orang gila. Akan tetapi jazab apa makna jazab? Dicabutkan rasa dunia pada beliau sehingga beliau tidak nampak lagi dunia. Tapi tidak semua seperti itu. Nanti jangan orang gila juga dibilang itu. Wali Allah bukan. Wali Allah adalah orang yang memang sudah sangat dekat sama Allah sehingga karena saking beliau itu merasa halawah manisnya ibadah sehingga Allah telah cabutkan rasa dunia pada hatinya. Maka pada ketika itu di luar kesadaran apa yang beliau, lakukan tidak lagi dalam kerangka sadar dan normal seperti kita. Maka beliau dalam hatinya hanya terpaut dengan Allah, terikat dengan Allah, cinta dengan Allah selalu zikir zikir. Apa yang dia lakukan dia tidak tahu. Ha, nah, makanya munyo dijawab berarti ada namanya wan sehan. Ini wali majdzub. Kalau kita lihat berarti perilaku beliau nyeleneh itu wali majdzub. Wan sehan. Habib punan. Wan mereka panggilan Wan Sehan berarti Gen, Habib yang keturunan Rasulullah memang ya, ha. <laughs> Tapi intinya Intinya Wali Allah Tapi kalau seandainya dia tidak punya ilmu agama Tidak tidak salat Tidak tidak tahu apa pun Sudah jadi begitu itu gila namanya Bukan jadi wali Tetapi untuk selanjutnya bila seandainya beliau itu semakin kuat rabitahnya dengan Allah... Ikatan dengan Allah... Maka Allah akan kembalikan rasa itu kembali... Maka ini naik tingkat daripada wali jadab... Naik kepada tingkat yang selanjutnya... Maka nanti wali majdu itu... Ada yang dikembalikan berarti dalam keadaan normal... Sehingga beliau pada waktu itu... Ada lagi rasa kepada dunia... Nampak lagi berarti dunia... Tetapi cintanya tetap... Ataupun uh, uh, ingatannya tetap fokus pada... Uh, pada Allah ini sudah naik tingkat lagi. Ya, maka ada tingkatan para para wali. Intinya yang hakikat para wali itulah para ulama. Ya kan? Hakikat para wali itulah para ulama, para ulama. Ya. Karena yang takut kepada Allah itulah inna ulama. Innama yahsyallahu min ibadihi ulama. Innama yahsyallaha. Hanya saja yang takut akan Allah daripada hambanya Allah itulah ulama. Uh, ulama. Ada ya. pun ulama yang berubah tingkatan tahun ada tiga sampai sampai menjadi jadap. Nah, nah, yang memang hana payah lalu jadap ilah kan langsung nah. nah. Karena aribilah juga punya tingkatan. Nyo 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 tu bahaya. Nah. Jadi nah. haji haji tak pegangnya kan nyeka karena karena syariat, tarikat, hakikat, ma'rifat. Ah, ha, balik uh, syariat, tarikat, ma'rifat, haki, hakikat. Untuk sampai kepada hakikat ataupun ma'rifat mesti lalui syariat dan tarikat dulu. Syariat adalah hukum Allah. Salat itu syariat, puasa itu syariat, zakat itu syariat, menuntut ilmu itu syariat. Segala kewajiban kewajiban itu syariat semuanya. Maka syariat, tarikat. Tarikat adalah melakukan syarat itulah tarikat. Kita melakukan syarat itulah tarikat. Kita berzikir itulah tarikat. Jadi berzikir. Berzikir kan mengerjakan. Mengerjakan zikir. Membaca zikir. Maka melakukan salat, melakukan puasa, membayar zakat, Itu tarikat. Maka dari hasil daripada syariat. Kemudian kita lakukan itulah tarikat. Maka sampailah kepada buah hasil daripada uh, syariat dan dan tarikat ini. Kepada ma'arifah. Ri, ma sudah kita itu makrifah kepada Allah. Kita kenal siapa Allah. Karena kenapa? Dalam ibadah kita adalah nampak ataupun kita rasa manisnya keima, keimanan dan ibadah. Sehingga sampai kepada makrifah. Dikutikan sampai kepada makrifah. Inilah makrifah dengan hakikat ada yang mereka satu mak, satu makna. Maka kalau menurut ulama yang mengatakan hanya tiga syariat, tarikat kemudian hakikat. Tanpa ada lagi makrifah. Itulah makrifah maksud hakikat. Tapi ada yang mengatakan ini ada tingkatan lain lagi. Berarti dari syariat, tarikat, kemudian makrifat hakikat. Itu kalau sudah hakikat, la mawjuda illallah. Ratibnya, la ilaha illallah. Maknanya, la mawjuda illallah. Tidak ada yang maujud melainkan hanya Allah. Tidak ada sesuatu apapun yang ada di dunia ini, yang ada hanya Allah. Itu sudah tingkatan hakikat. Maka, lat batat, kaya batat, tidak ada lagi. Semua makhluk tidak nampak lagi sama beliau. Yang nampak adalah Allah. Yang mawjud padahal hanya Allah. Mawjud-mawjud tapi fana. Kenapa? Karena pada hatinya yang ada hanya Allah. Sedangkan pada hati kita sekarang yang ada bukan Allah tapi si dia. Ya kan? si dia. Kan di sinilah kenapa kita itu tidak sampai kepada tingkatan mari ma'rifah kepada Allah. Karena kan Allah sudah mengatakan la ajma'u fi fi qalbi wahidin tidak aku kumpulkan dalam hati yang satu hubbaini dua kecintaan dan oleh Allah Allah tidak akan mengumpulkan dalam hati seseorang dua kecintaan cinta kepadaku dan cinta kepada dunia dunia Allah tidak akan kumpulkan dua cinta ini kalau sudah cinta kepada Allah maka hilanglah dunia kalau sudah cinta kepada dunia maka hilanglah cinta kepada Allah Allah tidak akan mengumpulkan dalam satu hati dua cinta. Cinta kepada Allah dan cinta kepada dunia. Tidak mungkin. Bagaimana juga? Kalau sudah cinta kepada Allah, maka hilang cinta dunia. Kalau sudah cinta kepada dunia, maka hilang cinta kepada Allah. Intinya, yang diperintahkan adalah cinta kepada dunia. Maka dunia akan mencintai kita, bukan kita yang mencintai dunia. Dunia. Hmm, ya. ya. Wa man kana maridan aw ala safarin fa min ayamin ukhar. Dan bermula siman yang ada iaman itu yang sakit. Atau ala safarin ataupun ada iaman di atas dalam perjalanan. Fa'id datum makahi. Maka bermula hitungan min ayamin min ukhar. Daripada hari-hari yang, -hari yang lain. Jadi barang siapa yang dia itu sudah masuk bulan Ramadan. Kemudian dia itu dalam keadaan sakit. Orang yang berpuasa dia itu dalam keadaan sakit ataupun orang yang musafir dia dalam keadaan berpuasa dalam bulan puasa seseorang melakukan perjalanan yang jauh melakukan perjalanan maka dia berbuka kenapa? Karena outdoor, karena sakit dia berbuka, karena melakukan perjalanan dia berbuka. Karena ini memang dibolehkan berbuka. Maka hitunglah hari-hari yang dia berbuka kemudian ganti di hari yang lain yang lain takat dama telah terdahulullah misalnya ikut kalian sampaikan sehingga berarti ayatnya Terus, ayatnya hebat eh uh, famankana minkum maridan aw ala safarin fa indatum min ayyamin ukhar wa ala alladhina la yutiqunahu ah uh, ikut kali artinya sama wa karrara dan mengulang-ulang ianya Allah li alla yutawahhamu nisquhu bitamimi man syahah man syahadah dan mengulang-ulang ya Allah supaya bahawa... tidak diwahamkan akan nasahnya ayat. Akan hapus. Hapusnya ayat. Ataupun hapusnya hukum. Bita'mim dengan mengumumkan man syaha man syahida, Dengan umum man syahidah. Jadi Allah Ta'ala mengulang ayat yang sama di sini. Mangkana maridhan awa ala safarin fa'iddatun min ayya min ukhar. Di belakang sudah disebutkan sekali. Kenapa Allah mengulang lagi di sini? Supaya tidak kita waham kita itu tidak berpikir yang bahawasanya ayat ini sudah tidak berlaku lagi hukum hukumnya dengan sebab diumumkan ataupun mengumumi ayat man syahida kerana man syahida minkum musyarraf falyasum intinya seandainya kita sudah nampak bulan Ramadan maka berpuasa berarti tidak boleh buka umum man syahida maka tidak boleh buka dalam keadaan apapun kita tidak boleh buka puasa ternyata bukan seperti itu Berarti ketika masuk bulan Ramadan maka berpuasa. Ketika ada keadaan seperti mangkana maridan dalam keadaan sakit atau ala safir ataupun dalam perjalanan maka buka boleh berbuka kemudian ka, Kadar di bulan lain Hitung hari kita berbuka berapa Kadar di bulan yang lain Akan tetapi kalau kita sanggup Maka berpuasa lebih, bah, lebih baik Kalau kita sanggup berpuasa lebih baik Lebih baik Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra menginginkan oleh Allah dengan kamu akan kemudahan wa la yuridu bikumul usra dan tidak menginginkan ianya Allah dengan kamu akan kesukaran. Jadi Allah taala sayang kepada kita hamba. Allah taala menginginkan pada kita yang yang mudah saja. Maka jangan kita persulit Maka yang Allah berikan kepada kita apapun itu baik berupa cobaan, ujian, kenikmatan dan lain segala macam, apapun bentuknya yang diberikan kepada Allah, Allah menginginkan itu kemudahan bagi kita hamba. Maka jangan kita persulit. Wala yuridu bikumul usra, Allah tidak menginginkan kita dalam keadaan susah. Berarti yang kita anggap susah hari ini Cobaan yang diberikan oleh Allah yang kita anggap susah hari ini adalah hanya pada penilaian kita saja. Buruk sangka kita saja terhadap Allah. Padahal kalau kita tahu Allah tidak menginginkan kita itu dalam kesusah. Kesusahan berarti ujian yang diberikan oleh Allah untuk mendapatkan kesenangan. Justru itu pertanda Allah sayang sama, -sama kita. Makanya Yuridullah bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah inginkan kita selalu dalam keadaan kemudahan dan Allah tidak menginginkan kita dalam kesulitan. Maka apapun yang terjadi jangan jadikan masalah, tapi hilangkanlah masalah yang A, yang ada. Memang kena masalah kadang-kadang. Maka masalah yang baik dapat raya. Kau kan? Berarti masalah yang besar dikecilkan. Masalah yang kecil ditiadakan. Jangan masalah yang kecil dibesarkan. Ini salah. Nanti masalah yang besar dikecilkan, masalah yang kecil ditia. ditiadakan. Jangan masalah yang kecil dibesar, dibesarkan. Intinya Allah tidak akan mencoba kita selaku hambanya yang lemah ini sesuatu cobaan, sesuatu ujian yang tidak sanggup kita jalani. La yukallifullahu nafsan illa usaha. Allah tidak memberatkan seseorang jiwa illa usaha. Ilah usaha kecuali dia sanggup untuk menjalaninya. Cuma tinggal kita pilih mau menjalani ataupun tidak. Maka kalau kita mau menjalani sudah barang tentu itu pasti kita sang sanggup. Karena itu janji Allah, janji Allah. Okay. Walidah dan karena ini abahalakum membolehkan bagi kamu alfitru oleh ber membolehkan bagi kamu oleh berbuka filmarti pada sakit wasafat dan dalam perjalanan. Yeah dan dalam perjalanan perjalanan. Jadi pada ayat ini Allah menginginkan kita kemudahan, tidak menginginkan kesukaran. Makanya Allah membolehkan kita berbuka saat sakit, membolehkan kita itu berbuka puasa dalam perjalan, perjalanan perjalanan. Walikauni zalik fi mana illah dan karena demikian pada makna illah pula lil amri bisum bagi perintah dengan berpuasa, puasa yang diatafkan di atasnya. Jadi ini bisa juga dijadikan illah. Bagi perintah berpuasa. Walituk milu. Kibar baca dengan takfif. Walituk milu. Ataupun dengan takfif. Walitukam milu. Dan hendak mencukupi oleh mereka itu. Menyempurnakan oleh mereka itu. Iddah. Mana iddah? Iddah ta'asawmi ramadan Akan bilangan puasa ramadan. Cucu-cucu Walidu dan hendak mentakbirkan, membesarkan oleh mereka itu akan Allah indah ekmaliah di ketika sempurnanya Ramadhan. Alamahadakum di atas barang yang menunjuki ianya Allah akan kamu. <tuh> Kajit juga le. 再见，再见。